Jan la upa boi lou a dinga pung 2 chan tui kakilha, ibola nang lou a nakilha u? Lou kakibuipui lou le kon buipui diu ham. Tui lha nilou upa boi lou hepon. Tui nilha na lampi nasem lou le hoi hung lut ding. He, neo tam nalai mo. Hera, hita chu ham. Mot sala. Ano, nei lungset mong mong. Nge, o nang kai lou lungset nang. Ahile nei lungset le nung. Taineineng! Taineineng! Kamsel in hung te! Dani ko ha? Dani be ha? Mang hiong la jo sa hi. Ibol dan ni ma. Kim sim sim ta. Fitness ngai chu la, noi pu bi kivet tang. Lockdown sa na ni ni nga khatvei le na nen nang yo nan nung ni di chu. Tulai a kivet a aphapen ding chu. Iti san hahsa ding. Immune system hong hoisah ngai chu. Tin ka MLA pa thilhop chu na kila na ma. Exercise bola kibola. Ni e diom lou le pi ka na di ham. Ga kichia. Isa na mo kipi hi tiu chu la. Nei lang va MLA hon na pi na vin ti ti va. Kula min na pi le chi le va le thei lou chu. Iti na kila da. Min khol jin mi lockdown na hum den ho ban iti le ka panpi dem ta. Insa na mo chu pi te te di chu me. Ka insa na mo pi lou di ti chu. Kihei di hei. Leitul chut ding cha le na phal pouvin. Tua chu haosapu koma na sei diu, khulanga, khulang va ka chan ding chu na ga lah diu chu. Ka gel gel le. Khosunga vote nei ho cha cha hi pi le ti ve ta. A khuti le khosunga vote nei a gampa va mo khu na thot chu mo nau. Tua hi vote na kivetna kihui tum phai lou pi chu. Ahile coronavirus hung lhung le isa nam hoi kiveisa ponte na ti thei diu nam. As, kichona. Keiman sei no eta. Ol moi ta na chan tho tho di chu. Puna be se ngai lou pi chu. Puna di ta. Nu na chate u gam dang am ho. Na puna nu va na gimpi va. Kio ka nu ka pa te hon a thiri nga lai muna e ko ni sa. Pa min chi suhset ta hila. Koi in kap lai a chi chu suhset ham a. Chi suhset khu kei kei chu la. Kun ba tu lai ten lockdown lai ten no pa cheng a ta he. Ngol jong le phabe ma ngol di sim. Tua lockdown nei vanga chu in mai gari dim se se um jui khu la. O cha chu kita chu me. A kimo ta ta nei sa. A gari jong di mo mong chu la. Kun nam phua lampi koma na chen sa am. Nang le nang kibola lampi koma na chen hi a chu gari tam hi chu. In mun na hol u le. Lam lin pam, lam lin pam tin na hol vin. Gari khat tong kinga le na ma kinu. No parking kiti hi police hon. A ta na ding lom lom a ta u le a pha ta chu. Nang hon. Na nuk nuk ma na ta cheu lou pu sin. Pa pi kem koma ni chi pan kati. Yo le no num la hung o. Ai khuti vang ngai um ji tho bo sin. Hello. Naloi pa lut pu hoi lang gei teng nang ya. Lockdown lai ta ipi lut pu ni se hem. Mi na lut jia lut pu se me. Lockdown kichai le pot pu hi kita ta. Nang ni kisa nei val ta cho. Ku chana ka ka ni ne. Hoi na ko na. Ni lungthim thim a na bol na tu chana. A lockdown lai ta chu i di kihol do.